Katanya, "Demi Allah, hai tukang memandikan, janganlah engkau ikat erat-erat kain kapan di atas kepalaku." Moe dengan saq pandikat. Rahmanirrahim. Lah, kali bedoe anu nu. Kembali. Sampun, terus, Pak Kali. Bermula bab yang ke-11 pada menyatakan seruan roh setelah keluar daripada badan. Nani mangkin leq bab ke-11, nie taoqn tebicaraan, taoqn tekocapang berembe kenoq jari seruan. Unin majar roh temangkin niki atau nyawe pelungguh side tiang sami wan saq sugul leq awak saq kasar niki. Dalam suatu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, Nah, leq sopoq hadis ie taoqn tekocapang mangkin niki bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik. Bahwasanya Rasulullah bersabda kepada Aisyah radhiyallahu anha. Namun tang bemanik kena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to leq sebiniqan saq teparan aran Siti Aisyah radhiyallahu anha. Hei Aisyah, sungguhnya saat yang paling berat bagi mayit itu adalah saat masuknya tukang memandikan itu. Masuk ia ke dalam rumahnya. Ie taoq bemanik kena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq Siti Aisyah. Eh, Siti Aisyah, ie taoq ceritaang bahwa saq paling menyakitkan saq mun legerang kenoq siq mayit niki, tatkalen saq eaq tame kenoq dengan saq eaq pandi mayit senunto leq balen ie muq saq susahang lalo kenoq niki isiq nyawe saq bilin awak niki. Dan mereka mengeluarkan cincin pemuda itu daripada jari-jarinya. Namun dengan saq eaq pandi inu nuan saq mulai kenoq niki eaq sugulang ape saq araq leq awak. Salaq sekiq saq mun sugulang saq paling berharge adalah cincin atau ali-alin saq araq uleq saipun juaq neket leq awak, mulain kenoq tebolo tuah siq dengan saq eaq pandi. Dan melepaskan ia pakaian pengantin daripada badannya dan melepaskan juaq sorban para syekh dan fuqaha. Karena seandainya jari penganten keno niki ninggal dunia, baju penganten pun, pakaian penganten pun dia entelepas. Bahkan andainya berkedudukan sebagai tuan guru atau alim ulama ahli pekih pun jua ia entebolot run sorban, run pakaian, run jubah apa isiq dengan saya tepandi, saya pandi ya. Maka ketika itu ruhnya memanggil atau berseru saat melihat jasadnya telanjang dengan suara yang dapat didengar oleh segala pun jua kecuali manusia dan jin. Namuq nyawe pun jua waktu senu gitaq engkirwe nawak saq tebolot lepas run pakaian telanjang kenoq niki dengan saya tepandi. Nah, iye kenoq mun susahang lalu isiq nyawe nde senu. Muq selapuq kenoq muni nyawe-nyawe niki saq pedasang awak saq mulai tebolot run pakaian niki. Muq suare saq entan muni nyawe nde senu ndeq bau dengah kenoq siq jin dait manusie. Laguq lamun saq binatang saq lain, makhluk Allah saq lain jaq dengah entan muni kenoq nyawe senu. Maka dia pun berkata, "Hei tukang memandikan, aku mohon kepadamu demi Allah agar engkau mencopot akan pakaianku dengan pelan-pelan." Namun sampai-sampai besumpah kenoq nyawe nde niki kene demi Allah, dengan saq yaq pandi. Lamun yaq lepas ruen pakaian ke saq araq leq awak setiaq ne jaq, muq adeng-adeng gamaq entan yaq lekaqang kenoq unin muni nyawe senu. Maka karena sungguhnya saat ini akulah sedang istirahat dan sakit dari sakit pada pencabutan malaikat maut itu. Nah, sengaq aku seni jangke lalu ke istirahat oleq sakit ke saq sanget lalu isin pedih oleq pencabutan nyawe isiq malaikat maut kenoq unin nyawe senu majar tipaq dengan saq yaq pandi. Dan ketika air dituangkan kepadanya, dia menjerit dan berkata, "Hai tukang memandikan, demi Allah, janganlah engkau menuangkan akan air yang sangat panas dan janganlah pula yang sangat dingin." Namun endah waktun sayat napi aran niki tesebuq atau tuangan aiq tuleq awak mayit senu, nah, ie to nyurak kenoq nyawe senu. Saq muni majar tipaq dengan saq yaq pandi. Eh, dengan saq yaq pandi, ko engka gebae gamaq pandi kisiq aiq saq panas maupun aiq saq sanget lalu isiq nenyet. Unin muni tipaq dengan saq yaq pandi. Maka sungguhnya jasadku telah terbakar sebab dicabut akan nyawaku. Sengaq awak kaseniq baruq gati jangke luq gelembong isiq pencabutan malaikat maut, kenoq unin majar nyawe senu tipaq dengan saq mandi. Dan ketika memandikan ia, maka dia ruh itu pun jua berkata kepada tukang mandi itu, Namun malik tatkalen saq yaq mulai tosok kenoq mayit senu nendatun, malik kenoq majar tipaq dengan saq mandi. Demi Allah, hai tukang memandikan, janganlah kau pegang diriku terlalu kuat. Unin muni kena mayit senu, nyawe senu endah tipaq dengan saq mandi, eh, dengan saq yaq osok, dengan saq pandiq, engka gamaq kuat laluq entane tegen, entane osok ke gamaq awak keseni. Nunin majar nyawe senu tipaq dengan saq mandi. Karena sungguhnya jasadku ini terluka sebab terkeluarkan akan nyawaku ini. Namun selapuq tong gelembung, selapuq tong luke kena awak kesenin dengan sebab saq tecabut kena nyawe kesenin siq malaikat maut, mu adeng-adeng gamaq entane osok, entane tegen, kunin majar mayit senu. Dan ketika selesai dimandikan dan terletakkan ia pada kain kapan dan diikat di bawahnya kakinya, maka ia pun berseru. Nawan saq selesai tepandiq kena mayit senu mu tuluq malik tuliq atas kain kapan atau wean tebokos. Muq malik kena majar kena niki napi aran mayit senu demin sawah tetali oleh bawaq julu. Dengan katanya, "Demi Allah, hai tukang memandikan, janganlah engkau ikat erat-erat kain kapan di atas kepalaku." Moe dengan saq pandiq atau dengan saq yaq bokos kena unin mayit senu majar. Lamun meaq tali ke jaq nani, muq tali ke bae saq bawaq jaq ane, laguq saq atas jaq adengane julu tao yaq tali, kunin majar kena mayit senu. Agar engkau terlihat dan wajahku disaksikan oleh semua keluargaku. Ane lamun bawaq de saq tengaq tiaq jane tali, bae laguq lamun bagian mueng ke bagian otak ke jaq adengan gamaq tao buncut julu, aden saq mauq gamaq pedasang ke julu isiq selapuq ruen inaq amaq, ruen ariq kakaq semeton keluarge ke saq aranin, aden mauq gamaq julu saksiang kie mpoq buncut tete leq bagian mueng ke setiaq, unin majar. Karena saat ini adalah yang sangat terakhir aku melihat akan semua daripada keluarga-keluargaku itu. Terakhir keran yaq pade saling gitaq dait selapuq keluarge, selapuq inaq amaq, sahabat, kerabat, batur-batur. Terakhir keran yaq gitaq jelo seni. Muq adengan gamaq julu ampoq yaq buncut keni bagian atas, bagian mueng ke seni kena unin mayit senu. Dan karena hari ini daku akan berpisah dengan mereka dan aku tiada bisa melihat mereka itu lagi sampai hari kiamat. Muq enggaq-enggaq naran leq jelo seni terakhir ke pade saling gitaq dait inaq amaq dait selapuq keluarge, batur-batur, sahabat, kerabat ke seni. Muq terakhir ke saling gitaq, muq ndeq ke tao saling gitaq. Muq sang lemaq sampe jelo kiamat, baik tu ke pade tao bedait kena unin mayit senu majar. Dan ketika mayit akan dikeluarkan daripada rumahnya, maka demikian roh itu pun juga berseru lagi. Nah, muah selesai siq tebokos kenoq mayit seno muq malik niaq tejauq sugul leq bale muq ende tamaq jok korong watangan malik. Malik kenoq muni mayit seno tipaq ite. Demi Allah, hai jemaah pengantarku, janganlah engkau tergesa-gesa membawaku sehingga aku berpamitan dengan rumahku. Selapuq keluarge, selapuq dengan saq yaq jauq kadengan gamaq juluq entan yaq jauq kadeng saq mauq gamaq berpamitan dait mbe tao kesuah irup req baling keseni kenoq juluq bareh poq pade jauq kenoq unin mayit seno majah. Supaya aku berpamitan juga dengan keluargaku, dengan kerabatku dan hartaku. Oh, adeq saq mauq gamaq berpamitan dait baling dait semeton, inaq amaq, keluarge, sahabat, kerabat, bahkan andene araq harte bende munariq, adeq saq mauq gamaq yaq berpamitan dait selapuq seno. Maka kemudian mayit itu berseru lagi. Malik kenoq majar mayit seno tipaq ite saq jaq masih irup. Demi Allah, hai jemaahku, aku tinggalkan akan istri dan keluargaku dan anak-anakku. Makanya, janganlah kalian menyakitinya. Nah, unine majar kenoq mayit seno, nandine tinggalang inaq amaq, nandine tinggalang senine, nandine tinggalang semamen, mukareang kenani inaq amaq, mukareang semeton jaring, mukareang manak jaring kenani ni. Muq pade pelihara, muq pade jagaq, kenoq unin majar mayit seno tipaq keluarge saq masih irup. Dan karena hari ini akulah keluar daripada rumahku dan tiada akan kembali untuk selamanya. Sengaq aku seniq nani leq jelo senin, ie kebilin, kenoq bale senin, ie kebilin pade selapuq nendah. Muq pade pelihara, muq pade jagaq, muq kengoneq, ndeq yaq tao tulak malik selame-lamen, kenoq unin majar mayit seno.